بسم الله وبالله ومن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Rika utrende, ridja ne dzunguo la hudjizungua, si wandru ikao ritukuza hafla hii, umunano wahatru nanyi watrangazadji. Dzunguo la uzungua le daho lahatru linu rilio. Dzunguo la uzungua omdji wahatru wa Fumbuni mwawaswili hunu leo. Dzunguo la uzungua entsi ya Mbadjini, Ngazidja ne masiwa yahatru. Ngariwombao heze baraka za usiku wa leo, Mnyezi Mungu yaone ntsi inu. Yainike mfaume udjo ilisa ila wendzayo. Yainike mfaume udjo inusa izimenyura. Yainike mfaume udjo ivaza isitirihe. Yainike mfaume udjo wana ne mvinyo, ne lebange, ne shivura, ne zina, no widzi, no unyanganyi, no udhwalimu, no ufasiki, no ujahiliya, ne zendrabo. Mfaume wa Mnyezi Mungu mtru harimwa litsengo lahatru linu. Mfaume ikao udjo renge sharia sha Mnyezi Mungu, yandi Kur'ani al-Karim, irume ntsi inu, ba ndo dalawo lahatru, si wandru Waislamu. Apvo nge tsiono maswilaha he hawa kisiasa ivumao harimwa masiwa yahatru, nimpareni nyi watrangazadji. Nami ngamumshukurioni hapvo ikao mdjibu ha uradji. Watsushinda uraswili pvanu waona ze udhuri zahao. Sha ngwao pvanu, apvo nge tsikahandza nirenge furswa inu nimbesheleni marahaba, hama mfanyo hazi ya kidhwamana, ya kiwatwaniya, haukaya ndjudjuwa urantsi, tsangu rwa mali zinu, mwambe kawe mndru ikao nge kinyume ne zinu, apvo karasudara mwishiliye. Sha mwelewe ka nyi watrangazadji, edhwamana yahanyu ndo utrangaza ezidjiriwo, rambire ndjema. Apvo nge ngi wadjibu rimshukuriyeni upande uwo. Apvo nge ngamina nukutwa ndraru, nda nne ndjwede na uzibuhuwa harimwa mkontsi wahatru. Nukutwa ndani uhusu omtru wa Shivani, wa Abdallah Agwa na Sabukia. Nukutwa ya pvili mngwa ipvendza, ndo mtru wa Shivani ngasina muda mwinyi, wa raisi mzamani Sambi no mwananya. E nukutwa ya raru, ngamdjo kandza ndrongoze e mafanya siasa, hama ndami, rwalo hunu ndani, rwalo pvondze. E nukutwa ya nne, risala ndjo kandza nipveshe raisi wahatru, Assoumani Azali. Kwezi Said Rais, e Komori hauka tsi ndami, sha nde Komori jumlifu hao, ngwaona usikitifu omtru wa Shivani, wa Abdallah Abdou Hassane, udjulihana hele dzina la Agwa. Ne mwanamshe wahatru, mwanamshe wahaho, mzadi Mkomori, uzayo, no lela, Sabukia. Ntsuamini ko wandru wanu ngwaona shiyengo shahaho nawe, Said Rais. Kwatsina. Sha ngwakozao nambi. Ngwazambao. Apvo nge tsi haki ya ukaya mndru hamba no kustokiri. Hamba tsi djao. Ukaya ngwa mtru wa Shivani. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo nde yariumba, randiha ze mbingu. Harinika ruhusa, Said Rais, ya ukaya yo wandzo nani amini, yo tsuhandza natsi ni amini. Apvo nge Wakomori ngwasikitihao no udziro wahe ntsi, no ubavu dhwamana wahe ntsi yahaho kwezi Said Rais, ya ukaya heni mndru djwamba tsi djao, yatsopvulwa she itswa. Heni mndru djwamba tsi djao, yatsotwa Shivani. Heni mndru djwamba tsi djao, yatsodjuruhulwa. Heni mndru djwamba tsi djao, eka mndru hazi wa sirikali, yatsotolwa hazini. Wo tsi udhwamana. Izo tsi ndizo rakaulinda usoni mwa mfaume ulelo ntsi, hama nde yahatru ikao, no ntsi ya imani, na mparano, na mwelewano, na usaidiano. Apvo nge hele dzina laho Komori, haka o Komori ujimlifu hao, ngwahutsahao ufunguwe Abdallah Agwa. Ufunguwe Sabukia. Neni mndru yafungwa pvo tsina haki. Hauka pvala leo mwawambwa ngena haki ya keshivani, hauka rihitso. Ewa, mafura ngena haki Said Rais ya keshivani, hauka rihitso. Hata heni mndru yafanya dhambi la uka keshivani. Sha Abdallah Agwa harende. Sabukia harende. Wafungwa warende, na kuwavugula. Ndo kahari wamba kasukiri. Eka zika ukiri, wandru sudjwamba kasukiri, fatsuze bo sukiri. Apvo nge tafadhwali Said Rais. Uriye Mnyezi Mungu. Weshele mahala udjoka uredjei, udjoka uredjei sontsi. Baba nuwa hale wa mau. We mndru ya hurumishi Abdallah Agwa. Yakana radio yahahe, wakahenda pvo tasi, pvo mtsana, pvo djioni, pvo masihu rongo. Waka mwandzani wahe. Ukiri shetwani ya husubiye ukaya, basi, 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 Abdallah nge adui wahaho. Abdallah djoka adui wahaho sababu. Abdallah nde mwana mama mwananyasi, udjo fumbuni, udjo bandani hangu ri hadisi, sababu kiya, wo nde mwananyasi, mwana mshe wahatru, udjo bandani pvanu ri hadisi. Apvo nge eka wana mama fanya siasa. Kwatsu subuti warongoa wamba tsi djao. Wakati kao emana watsuka watashiba ndapvo Abdallah yakana lidjila. Sheka si Abdallah, udjoka usankide bapu zamba haini. Dao sha tsi ndami, auka mundjuwa ndo Said Rais. Kandja hamwa la mfu, mi kadji uhara hindrini. Said Rais. Uhara na hanu udzima. Mndru atsi mdrume namba hindru tsamba tsi swarifu. Hau mwanama, haniparo damu hahe, tsamba tsi djuhane mwana mshe wahahe, hau na mdru mshe wahahe. Wendo uhara na hanu. Sha ngudjuo Said Rais, wanama mlo pvanu kasikana wabaye hangu waili, ye mdzima hafu ha mzinga, yombo hashimo. Ye mdzima hafu ha upanga, yombo ajibafu mwendevu, haulwa wa zilima djuwa kati nkodo kwa nisele jeshi la Faume Hashim Sidali. Yapvo ngapvo bahati Said Rais uka mimi, Hashim Sidali sanifu pvo hima. Ntsina ufa nkunu djuwe kamgwa benzi. Nyoto, mlo pvanu nga nyoto, kamtsuke fasira apvo. Sha ngamu Mwenyezi Mungu, nifu pvo hima. Apvo nge ika wanama mafanya siasa mazuki wangu. Kwadja subuti warenga ze mamlaka zinu, ze mbaho za matangazo, wahambie katsi djao, mimi mwambie katsi djao, funguwa Abdallah. Funguwa Sabukiya, bazo urisa, zo dudusa, zo nuka naye. Ya wanu warende. Wamba tsi djao, wamba kasutukiri, no savuzi tsi djao kasutukiri. Apvo nge tsika handze no kutoa ini buhuwe ni hweshelezize, uka Abdallah Agwa Said Raisi, mkauparana, mkahwishiliana, hausaidia hoka raisi nkado handani, hausaidia hoka raisi nkado pvili, zinde ziliwa. Pvanu Said Raisi kudjimka kurenda zema, kudjimdu ya handza. Kuna la shetwani Said Raisi. Pvanu si wandru wadzima, embaye mdzima, ikoko mdzima. Pvanu wahale wa maudu. Pvale ungawe. Maudu ngudjo lawo, ko hudja. Apvo nge tsika kutafadhwali Said Rais, mwanama Said Rais, ukaya, wamba mi mwananyaho, mi ukubali, sha ndo tsukaya, otsu amba he hanyo. Sha mi tafauti yahangu ni mafanya siasa, ndo ka mi usubuti tsi ugabili, tsi wambe ze sibuzi. Wala ngwa hurao. Sha wala ngwaona, sha tsungeza hurao mafanya siasa. Hauka wadjuru hentsi ya mandawe. Mentsi ya hatru ngami, ngahafu soni mwiyo ndja ipanke leo, ndja isheshea. Apvo ngamdjo djuwa uhima. Nuhambie zo nifikirio. Iko wanama mafanya siasa kwatsu subuti hambia, ngwaona sha tsungeza. Hauka hena mdzima apvo ngauna daraja ndziro yahahe. Ngauna katiba ndziro lahahe. Djina mna kaba ngauna katiba ndziro lahahe nawe. Heni mdzima ndani hadjuru wentsi. Mi ngamsubuti nihumise, nihime usoni mwa le tengo linu, nikentsi usoni mwa le tengo linu. Nihwambie Said Raisi ukaya, entsi yahangu randinaza la tale undja idjuru. Ndja ipanke leo. Ngami twayari nifa sababu ndiyo. Yapvo eni zidjo kiri ngamdjo zamba Said Rais. Eni zidjo kiri ngamdjo zamba Said Rais. Apvo nge tsika kutafadhwali. Ho unyanya waritsanganya. Wakaheni saya, usomba kamide mwananyaho. Sha kutsuzonisa. Na mimi ngamzonisa, kamuhambi yoze sibuzi. Kwa nde fasila unyanya, no mdungano. Apvo nge tsidjo kutafadhwali. Ba mudja no ujimlifu wa huwa Komori jimla. Akwe kwa Komori ngwa udjana. Ba hapvo mengo shida na mfukare. Watambi hao, watambi heza djiri, wadjo kutafadhwali. Akwe ulo na mifungo ndawe. Ngapvo sharia sha isho ndo ushendeso. Ngapvo mahakama, na yawo ndo wendeso, izo ndezi sibuzi. Kuna udjo udzidzi hambe ka ngapvo mahakama, kapvatsi mahakama lo huru, hungu ntsi djuwa. Mahakama ndawe, le jeshi ndawe, sharia ndo pia ndawe, kuzitongole ni munu zitsanganya. Ika ngwandzo ndrongo ze nendo zibuhuwe, eni mndru akane haki yahe. Yo ndo nukta handani nakandza nitekeleze, wanama utrangazadji, ndo ukaya ridjomba, tsidjomba, watru wa shivani wafungulwa handisa, oya zingarwa juzi, au wani zingarwa juzi, Sabukiya na Abdallah Agwa, tsipara habari ya uzade, ukaya mwananyasi Sakani, afungulwa, ngamdjo unambe kazo kweli uzo ndrabo, sha tsabilwa zo pvantasi, medjele kazo kweli. Nukta ya pvili, Said Rais. Ndo mtru wa shivani wahe mwananyaho, mwananyasi. Raisi Sambi. Usikitifu, sema usikitifu, Said Rais. Hauka ye mwananyaho Sambi, kadja hupva mbe, kadja hupva mbuzi, kadja hupva shimunga, kadja hupva daho. Sha hunika ufaume. Wauka utsindze, upvasuwe, utre mahangani, na ntsongwani, ufunge, ure udjo ka mwandza. Riya Mnyezi Mungu. Riya miadi wairenga ni mwananyaho, baka zirendwa. Mdru kado rendwa ndjema, mdru kado patswa ndjema ya livambi. Bakina ukiri Said Rais, ulimwengu wa vuvu ni mhono. Utsidiwaze ko mwaha 2006 wakati kupula shairi shinu Said Rais. Hwende huone mwananyaho Sambi. Humfwaria, humtambitambi, humlentsa ila, humlentsa inu, baka mi nde mwananyaho Sambi. Utsintambishe. Tsidjo handza nibaki harumwa ntsi inu. Ntsike dje mara itsi mandwa djina. Wako pvula zendzi, watru wa Shivani, hau wafungwa, hau watwahilani, hau watolwa tsidju. Pvahe wake mwananyaho Raisi Sambi, Mnyezi Mungu hamnika mwa imani na irungu. Hahushiliya, hastehi miadi yaringana nawe, kadja utahilani. Na ikana katiba ndziro, uhusu ujasusi, wa ubitsi ze ntsi. Ne dhuluma wa ubitsi ze ntsi. Hadjudjuwa ubwa mridjwa huti, sha hurantsi neze nafasi zahaho. Hautsostehimili miadi. Hauka miadi no ndziro Saidi Raisi. Yidja juzi, mwaha 2013. Rika pvwadzima, harumwa ze bwana zila. Ka Mnyezi Mungu hakahandza Saidi Raisi, pvala tsidjuwa kanga mhurumu tsi rumu ntsi. Sha Mnyezi Mungu hafanya kari sundusiwa. Mnyezi Mungu hapvuwa ye sirikali yakaya, wansundusa damina mshawasha. Pvahe Mnyezi Mungu hawasundusa, ka Mnyezi Mungu tsoliva hunu. Zila kazidja paro rende, habo wana, harumwa ye Afrika yahatru, ka wandru wakana ufaumi, wakana yezi na mapesa na majeshi, wangwa hari wapvolwa voti, wahibiwa voti, no wandru waka kinyume nao. Sha ula piya Mnyezi Mungu roniso, ka mtsongo liva hunu, nge adjo liva yo. Apvo nge Saidi Raisi, udja uone mwananyaho Sambi. Handziya zindji wazipverekao ketsina maana rizibuhuwe pvwari pvanu. Sha hudja humonesa, uka mi nde mwananyaho, na zendzi zinu tsina udjo uziparisa, pvatsina msaada wahaho. Sambi, Mnyezi Mungu hamdjaaliya harumwa imani nkado ya pvili tsena. Hahushiliya. Djuba haila, haireme djuwa, haireme mvua. Hahusaidiya. Haukaya ikale unga uraisi mara pvili, ondo handza Mnyezi Mungu. Sha Mnyezi Mungu tsiya ndru. Sambi pvo yakubali izo yambiwa. Izo mwambiya tsena. Izo mwahadisi. Hahimi, haushangiriya. Hafanyi nizo fanya hata Mnyezi Mungu huwaswilisha raisi wahe ntsi. Yapvo pvwatsuka humlipva ndjema, utsimlipve mbi ba kazirendwa. Mwananyaho Sambi, mtashivani asina mahamira. Katsudjuwa litso, katsudjuwa lihe, katsuona mdrumshe, katsuona wana, katsuona djamaa. Ze ndrongo zahe zisamiziha mandela. Tsi haki. Nge mwade nguzidjuwa. Ikabla dhima safiri. Kutsumbuliya safiri. Wosi ubinadamu. Wosi ubinadamu Saidi Raisi hauwa fikiri ndo. Utsikiri shetwani hahusubiya. Kurantsi mwananyaho hata hafiyo Shivani hula. Ba kuna uparo lala ukunderu. Eka Sambi hafiyo Shivani hula Saidi Raisi. Ulo handza ha Mnyezi Mungu, she jukumu ndawe. Mndru yapatsa ndjema, katsulinda liwambi. Pvo utso ushinda wamlipva ndjema. Tsimlipveni. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yarandiha ze mbingu rizionao Saidi Raisi. Yapvo katsi muhutadjifu wa mndru tsuka yontsi. No hatsorenga mtrume mwandzani wahe, mahomiyo helimu, hamzingara, mafahamu, harumwa surati Wadduha. Fahamu ya Muhammad. Ba uka masikini, tsi utajirisa, uka mdjinga, tsi usomesa, wendo ulawa, tsi uhifadhi. Maudu siku ya kiyama, heni pvahindru utsahao tayari usoni mwami. Apvo nge ya Muhammad, utsidiwaze masikini hama ndawe, utsidiwaze mnatima hama ndawe. Ze ndjema, na hurenda. Na hwambiya ka maudu siku ya kiyama, heni mbano ngodjuka huitsaha tayari. Apvo nge o utukufu ya Muhammad. Ne mahaba na hufanya Muhammad. Ne ze nyandzo izo, ndo zidjuwa, ndo zishukuriya, ndo zamba hadisi. Wa Mnyezi Mungu, yaka utsibuliya mtrume harumwa surati Wadduha, na wo nde mwandzani wahe. Ifatu ze si wanadamu. Apvo nge Saidi Raisi. Saidi Raisi, ndo kutafadhwali. Dje namna ka wandru wendji wa kutafadhwali. Ra, waisa wa, waswili Mnyezi Mungu, ra sirilo na mmoja ka humwaswili. Ndo kutafadhwali. Ufikiri ndo. Ye mwananyaho ya urende zema. Utsikiri shetwani hahusubiya. Baba nuka, kayiri mndru ule wo hamvinyo na bangera na mndru ule wa ufaume. Utsikiri ufaume huleze. Yesheleye maudu yahaho. Yesheleye maredjeyi yahaho. Apvo nge tsi ndo kutafadhwali Saidi Raisi. Yesheleye mwananyaho mahalali. Yesheleye miadi warenga naye Saidi Raisi. Tafadhwali. Tafadhwali ufunge mwananyaho. Ba tsi haki, tsi ndjema uzifanyao. We mndru yahandza hurenda zema, zintsi nde zilipvwa. Pvanu mana wandru wambo kanga uwape u Saidi Raisi, ndo tsoke roho ulo ni yenu kapvatsi, mndru yaparo yona na Mkomori, kapvatsi raisi, Mkomori yaparo dja pvanu yarenda mwananyaho hama ndezi. Zinu zirenda, awo kasi paro yenu. Ndo ndi mana Wakomori walo na usiu nawe Saidi Raisi. Unu mwendo, zinu twabiya, unu mdjibaliyo, zinu zitrendwa, sha kapvatsi mndru huyo yangu Saidi Raisi. Nuntsi kao rilelo ni mbaye mdzima, koko mdzima, mbaba mdzima mdzima. Apvo nkena ukiri wandru waengana warende naye helimu. Kazidja paro rendeha. Ka mndru warenda mndru ndjema, kwezi liwa yatwa mndru djoni, ureme ubaye helimu hata, umbaye mfi, yake kali djura mfi, hata yafe. Ehe, apvo faida hii. Rahandza kudjandza kudjo hufa. Apvatsu randzi kadja mndru, etsikeri ka, ure bismillah, usimu mwananyaho. Wakomori wadjo kuswamihi tsena. Hauka eni mndru yaswamihi mwananya, Mnyezi Mungu yamswamihi pva. Apvo nge yo nde nukta ya pvili nakandza nibuhuwe. Ukaya tafadhwali Saidi Raisi. Be Komori ngauna utungu. Pvanu Sambi wanu ngwamwandzao, he adabu yahe ne mastehi yahe, akaya udjo urongoza Wakomori. Wanu wamwandzao, hauka ye udjo utuliza Wakomori ze roho. Ngena makosa yahahe, mndru ngena makosa yahahe. Sha pvanu mwanadamu kandziwa bure Said Rais. Mwanadamu kaengwa bure Said Rais. Apvo nge ho usilamu hatru, ho unyanya wahatru, tsidjo hutafadhali Said Rais. Wamwidja no ujimlifu ha Komori kamili. Watambiha weza hundra mfaume yakauriruma, yakaurandza, yakauristehi. Tsidjo hutafadhali Said Rais, ufungue mwananyuma, bazi nize ndrongo zifanya ukazi rendo, ukazidja paro ziona na Rais Mkomori, yarenda mwananya, Rais ya manda izo ndrongo mrenda uzi. Pvo utso ushinda walipva zendjema zahahe ya hurenda. Apvo nge utsi mrende nayi, ba kazirendwa, kazirendwa harumwa ye adabu yahatru, mastehi yahatru, kwadjwamba usilamu hatru. Yo nde nukutwa ya pvili nakandza nibuhuwe harumwa mkontsi watru. Nukutwa ya raru. Tsikahandza nirongoze ye mafanya siasa hama ndami, rwalio hunu ndani, rwalio pvondze. Nimwambieni ka umri unu ngari ushelao, na ngushelehao. Kodjo udangu, katsudjo leo kodjo mau. Apvo ngena mtafadhwali, baki na ukiri, mketsi mundani hanyu. Mwandze mvunde ze faida za hezi mwakaniyo, kwasila kamtambi. Kena ukiri ze ndrongo izo, na mdjuhe, rike wadzima. Heni mndru ngena mdji wahahe, hena mndru ngena le bavu lahahe, inde ntsi yahatru. Mwananyasi Rais Azali kadjadjo shinda. Hata katsina nguvu rahana, sina nguvu rahana. Sha uhara wahatru, si mafanya siasa, ani ndani ya kwenye mbo hara, shi miti mwa. Msudjo uhara hindri na kabila. Ndanyi mafanya siasa, uhara wahanyu. Ko mtso usubuti mwagabili e mwananyanyi, mwananyasi. Heze nguruloni izo harumwa midji harumwa mabavu yahatru. Izo ndeza mtila zuku. Ani ndo uhara wahanyu mafanya siasa. Apvo nge, entsi wa sudi daraja kangu yo pvili lidju. E mwananyasi Said Rais kana usa pvontsi hahanywa heli inu. Yusa pvontsi hazitrendwa, ezi trendwa ni. Karitsina sula za urumia. Ngasina ze nguvu zahatru. Yapvo ze nguvu ya umandamano. Mandamano madzima, radjo yafanya. Yapvo rahandza, rakadjandza nkondo zahe. Katsina jeshi la urifuma sontsi pia. Katsina shiva sha urifuma sontsi pia. Mwananyasi Said Rais, Assoumani Azali. Kadjadjo renga dakika ndzima, shinda himi harumwa mandamano. Ngarimdjuwa nguridjuwa. Sha, wo ufenya mlo nuwo bo mafanya siasa. Wo urombe mlo nuwo siasa. Wo umavudhwamana mlo nuwo, wo utsindru mlo nuwo, ndo mkaze nguzi. Sha kadjadjo fanya dakika harumwa shiri shinu, eka riyelewana, riyelewa uka kozidjo urihundra iso tsi ndizo Mwenyezi Mungu yarumbia. Apvo ngena tafadhwali, na mtafadhwali mlitsu uhara mlo nuwo, watsike ndrabo, watsike unafiki. Wanama wafanya siasa, pvanu ntsi, yo waswili daraja ikao, yo handza yone wanama watwaniya wahayo. Wana ikao ngwadjo urumia ze nguvu Mwenyezi Mungu yawanika. Wana ikao ngwadjo urumia ze mali Mwenyezi Mungu yawanika. No usubuti Mwenyezi Mungu ili waone ntsi. Apvo nge, o wana, wadjo ure bismillah. Wagabili mwananya woyi, uri ntsi inu. Ha mandamano. Hauka ngarambao mandamano, hauka iyo nde silaha ya unafasia. Mandamano ya dakika ndzima, eka riyelewana. Ngamdjo hurao, raene ntsi yahe, le jeshi la wala ndo wananyasi, heni mndru ngena nduza pvala. Wana urifuma. Hawe ka wafuma, udjo fuma ngu 10, 20, shenzi ngendo zalo. Apvo nge tsikandza nimpareni, ni mafanya siasa, kana mretso para mlo nuwo. Nyi mlo manga na mlo manga mdji zanyu. Mtsishindwa ni Navalny, ula mdru kangu wano na Putin. Na kapvatsi mfaume wa itiso, wapewa ma Putin. Nori bwana ola Navalny, Putin yamlise sumu, yenda German, harumwa entsi ya Mdachi. Wamdravise sumu ila, haredjei Rusi djana, ambeza mbwa ngazidjo nuhundra pvontsi dju hangu. Assoumani Azali katsina she itiso sha Putin, hauka kadja paro kanisho. Sha sisi, nyinyi mafanya siasa, hauka ngamdjitoo, hauka uhara mlo nuwo, mimi ntsi nuwo. Mwananyasi Assoumani Azali katsina she itiso sha Vladimir Putin, na ika kadja paro kanisho, sha si nyinyi uhara wahanyu ndo mnikao, apvo nge mtsike Ulaya, ukaya entsi ngedjo djidangusa na mlawe Ulaya, mtafadhwali, mbuliye, e mashababi, mawatwaniya ikao, maesha hawo nga Ulaya, ndo wahimise mandamano. Sha kena ukiri, mbaki Ulaya, mafesa, ngamrendao, nganyando mwitini. Na mdje zanyu pvanu, na mpashe ze ndege mdje zanyu. Kamna urundwa ndrongo. Hawe ke itso kamfungwa, kamdjo ufungwa dja wafungwa. Yo nde ntsi yahatru. Yapvo mfu mashahidi. Eka itso kamrelwa hitswa, kamdjo urelwa hitswa, dja warelwa hitswa, ntsi yapvo mfu mashahidi. Eka mdjuruhulwa, yapvo mdjuruhulwa, dja wandru, wadjuruhulwa. Na zahidi yo ntsi yahatru. Sha kena ukiri mbaki Ulaya, ngamrendao dje Ulaya. Yapvo mashababi, wahimise mandamano yanu Ulaya, ngwaona haki. Wambe kana mredjeye masiwani. Haukaya mwebaki Ulaya ngamwapvao ze nvuu. Pvanu mandamano Ulaya ngapvao ze nvuu, hapvo ikao nyi mafanya siasa mbaki iho. Sheka mdjazani pvanu, rimise mbwana yanu. Maandamano siku ndzima ngerohorao, yentsi inu, twaishangiriao. Kwa watsi washangiriao. Yentsi yo uhima hama pvesi, kayatsi. Yentsi yo uhima zitswa za midji, kazitsi. Inu yentsi yatsohima, ho uhara wahatru. Mzabo. Yentsi yahe mwananyasi, raisi, sipvanyadza ihimi, ho uhara ha, no ufenya wahatru. Apvo nge mumparoni, mtafadhwali, mruhe Farantsa digohe. Iyo ngamtsaho hindri, iyo tsi dubu hanyu. Namdjizani. Mi ngami pvanu sina maha mine wa nusu. Ngamwano ni mvulana oyi. Ngamfanyo zo Mwenyezi Mungu anikele nifanye. Ndjaba ya, hena usiku ngamuonao. Ngamwandzishiyo. Harimwa zimbawa za maswili za nyumeni. Ngamuhimo, harimwa mabangwe, harimwa midji, harimwa mabavu. Nirongowa, nimrongoza. Ha, ntsumdesha, mrongoze kimnyanya. Wakaye mwanama, mwananyasi. Ha, ngamumnaswihi. Kahewe, na la shetwani, ishile leo, ishile maudu. Sheka idja ya ukarihimise maandamano, ngarudu yafanya, si ngarudu yatrendea. Shana mdje bayo ndeheli. Izo ngombo ndezile ndehao. Kena ukiri mke Ulaya mda kusenzi, lokumu. Inu karitsutsaha, wandru dju idangusa ndasi wasi maranya. Maandamano madzima. Ya dakika mbili. Nezike ndoza. Ngandzo kwezi. Mwananyasi kufanya usiasa, rentso uhara. Na mtafadhwali ze mali mlo nizo, mwazihundra hasibabu, ndetsa bwa mwingi ha Komori, baka mrumishe Komori inu. Mdjerike wadzima, mlamwe midji hanyu, mrenge magari, mpihe, mlise, mnuse, ridjo ndziani, re bismillah, bezi kena ukihima dakika ndzima. Mndru bahati, mndru shwabaha. Mndru mwentsi inu maha na maha, mtadjiri hamna nafasi, hasibabu wa Komori, heze mali zo ngamkodi zo hatandi. Na mzitowe mzirumishe Komori, ba Mwenyezi Mungu mswamihini, wa Komori udjo mswamihini. Eni mndru udjo lamwe Komori inu, haiwaniliya, Mwenyezi Mungu hamvukisha. Bahi wa Komori ngwadjo mrehemu, na Mwenyezi Mungu mrehemu. Sha kena ukiri mkane mali mzitsatsaze hao. Wa Komori ngwatambiha, usike tambiha. Apvo nge, yo nde nukutwa ya raru nakahandza, nilamwe nimpareni mafanya siasa kana mrohe. Pvondze mliyo mdjezani pvanu, djerike batini. Haya, nyi wa mafanya siasa mlo hunu ndani, na mrohe madjumani mliyo. Kamna hunu ndrongo, hawe kamna ndrongo, ngamdjo hunu ndrongo, djo hunu ndrongo, na mrohe, baki na ukiri. Mtso mundani hanyu, hari muhundre yentsi. Mitsami, tsitwa shivani, tsifungwa zifungo, kari ntsirohe funduni. Sha wike tsu mndru husu nike kana bezo nifikiriu. Tsimparani watrangazadji, hawa ndziro iliyo. Ndjeni moniseni ze fikira zangu. Ani mbwana ndeheli inu, watwaniya ndeheli inu, subuti ndeheli inu. Nde ntsi hangu. Eka tsifu hasibabu nde ntsi hangu, kaba tsi tabu, abo tsifu shahidi. Ha? Eka tsirelwa hitswa hasibabu nde ntsi hangu, tsifu shahidi. Eka tsidjiruhulwa, eka tsifungwa. Ha? Mndru mfanya siasa ngundwa mndru ndrongo nda. Yahulwawa, yafungwa, yafumwa. Eka Mwenyezi Mungu amba bahati yafuzu, heze fikira yalo nizo. Apvo nge ha mwiso. Tsikahandza Said Rais, ho mnyanya wa ritsanganya. Oka montsi mbili osulomba kami mwananyaho tsikubali o mnyanya, sho mnyanya unu ngandzo ukane sabuzi. Oka mimi ze sabuzi zangu ngamzoniso, ndeze fikira, ndeze ndazi, ndo hunaswihi, apvo nge uone, ezo le maswila hanao. Ufanye, uishiye, kuishiye. Sha, tsikandza nuhesheleze ze ndrongo uzidjuwao, haukaya, etarehi ya Komori. Baika kutsushinda waistehi, sha ngwidju. Emila ya Komori, baika kutsushinda waistehi, sha ngwidju. E adabu ya Komori, baika kutsushinda waistehi, sha ngwidju. Apvo nge, entsi yahatru inu ya Komori, inu itsoka utsengwa, hau itsengwa, wa Mwadjani Mbadjini. Yo nde maana Mngazidja, hau Mwenyezi Mungu yafanya ukaya. Mbadjini, wende mdzadze wahe Ngazidja. Apvo nge ne masiwa. Etarehi yonesa ukaya hena mfaume wahe ntsi inu. Hau mndru ulo na dhwamana harumwa entsi inu. Yahundra mwananya Mbadjini. Yamnika naswiha. Yatsuishiliya, yaani fikira, ndazi. Yatsuishiliya, yatsoka djaliya ha. Ngamdjo enda na uhonesa Said Rais, mifano miraru hundra mine, ya nyaswiya, zanikwa wafaume, na madhwamana wakana entsi inu, watsuzishiya zaka djaliya hawo. Ngamdjo andisa, hamwenda mbepvoni wahatru, Ngozali. Said Rais, we mashishiyo wishendo Kiswahili, ayo kiswa sikuzi. Ali Swalihi hofanya mapinduzi yahahe, hayafanya pvamwedja na mwananyasi mze wahatru ambwa Swaduru ho Sungusa. Ba wakati Ali Swalihi pvahe yakandza apvindusiwa no wazee wahatru. Yawaparisa. Ali Swaduru shawiri, wamba ke he mwanama Swaduru ngufikiri djeno wananyasi wanu. Swadru hadjibu Mwongozali yamba kana rahatsi. Pvahe Mwongozali yamba ka entsi ngedjo ura dandzi. Pvahe hamba nda rahatsi. Kadja mwishiliya. Pvahe Swadru, hanambiya hadisi, yaka Swadru mze wangu, mwandzani wangu, kama kati yaka mnunu, yaka uone, kadja fumbuli sitsoka pvatsini. Mba ka bwasha muhambiyo hadisi. Yaka itsoka Mwenyezi Mungu hauwaswilisha, harumwa dhwamana, mdru kaduka na irumbi. Tsamba kalabeka. Amba ewa mdru kaduka na irumbi. Tsamba buhuwa bandja elewa. Amba ka ewa. Wakati aliswali yakandza pvindusi wanu wazee wahaho ya wazingara, hanilishawiri. Pvagutsi mnika lishawiri. Kadja nishiliya. Ba wakati aliswalihi yakenda relo hitswa, mwanangu Hashimu. Ye mauti haidiwaza. Ye mdru ya mwisheleya ndami Swadru. Hele suala nuzisa, le djawabu nakana mnika. Oka, eka aliswali yakanishiliya. Harengwa wazee waho wala piya wakandza wamdanguse, wapvozitswa. Yapvo Mfarantsa djofanya mapinduzi, yarenge ntsi ya inikendo. Kadja djofanya kwa wentsi, kadja djokana mdru, ketsina mdru, hadjobuliya aliswali yaendelea, apvo nge oke harumwa mgombano wahawo. Apvo nge, eka Mwenyezi Mungu huwaswilisha, harumwa entsi, mdru so huzimwa ina mzimu huru hunua. Hauka ini mdru atsu lazimu arumilwa imani, eka rumilwa imani. Hausikitifu, aliswali kadja ishiya, ina suya Swadru, zimnasa. Wo wasuya wa handani mwanama Said Rais Assoumani Azali, wa mdru Mbadjini ya unika. Rais yaka urumensi. Nya suya ya pvili. Marehemu Ahmed Abdallah. Yo hadisi udjuwa wa mwanama Said Rais. Ahmed Abdallah wakati ya djamana na marehemu mze wahatru Msaid Hassan. Alikana mze wahatru nunginu wambo Madahali Ndazi. Hamwambiya Ahmed Abdallah. Ndo mwahashi hina ya sheda bo binane na ntsanu. Hamwambiya Ahmed Abdallah uka ufanya nayi, humana na Said Hassan. Ila nde nkandu uvaliya urazida. Pvahe marehemu Ahmed Abdallah hamdjibu amba ka, ndjamana naye nda djitowa sirikalini. Amba ka sababu zi, hadjitowa sha shartu. Kwendo watsahe mwana haho ola, bala nde dalaula haho, dalaula he masiwana. Hausikitifu, marehemu Ahmed Abdallah. Una mlaze wema. Kadja ishiliya mze wahahe. Mze Madahali Ndazi. Kapvadjapvira wakati mwindji. Arelwa hitswa. Kiswa ya raru. Yahusu mdru Mbadjini. Na mfaume urumunsi. Ramdjodjuwa humuzisa ba ngena mmonge yapvo mze wahatru, makamu raisi, Idi Nadhwamu. Wakati Sambi yakaupvule ntsi inu. Yainike Ikililu. Halishawiri Nadhwamu. Pvahe Idi Nadhwamu amba kaya utsizifanye. Mdru kadorenga entsi, wainika mdru masikini, tsi baitse na mdru wa dingoni. Ba ngudjo djitswa. Ndini, amba mdru kadorenga entsi, wainika mdru masikini, tsi baitse na mdru wa dingoni. Utsidiwaze ka, le baraza la mawaziri litsanganyiha, kadja paro subuta djuse matso, hau sha itswa yarangaliya, utsizifanye. Hausikitifu. Président Sambi ngena mmonge yapvo. Haredjeyi wananya wa Mtsamu, Ahmed Djafari na Dosari. Henda wambi fikira ile, amba ka. Utsishile Nadhwamu. Kairi umnike, Ikililu bali la daba. Ngardo shinda loli rumi. Apvahe Ikililu amba ka ewa, mi daba, sha mi udjuwa unwa ubu. Ngamuna umu isu zenu wa mahada za waswi. Ani yo kiswa ya raru, ya mdru Mbadjini, yanika waswiya, mfaume urumu. Basi pvanu kwezi. Ngamdjuwa mbeza hangu, na wanama wayili. Ngasina takriban maha 21. Ho maha 22. Akabla ndo mwaha 1999. 1999. Wakati Raisi Assoumani Azali yafanya mapinduzi yahahe. Hende harenge mwananya Mfumbuni, Colonel Rocher. Hamhantsi raisi wahe shikao sha daula. Nambwao Conseil d'État wakati uwo. Yapvo baanda ya Assoumani Azali, Rocher. Wakati ula, le baraza la mawakala, unu Palais du Peuple, waka jumba la hazi la Colonel Rocher. Rocher, mdjomba hangu, ba hunu mdjini, udjo kamba Fumbuni, udjo hadisi ndrongoo zindji, ya, hausubuti. Tsimdjila ho dahoni hazi hayi, tsamba ka. Bo mdjo tsika udja numfereshe. Sha, ngono dje ka. Fa kwenzi, inu rumba biki Mbadjini. Amba ni fa kwenzi. Amba kusema na nyola, amba pvanu Mbadjini, kwa chungulela ufaume. Ndja kabla kabla hashiba mdjufumo hili. Rodo ya mnyangu za, robi ro udja mtadja lini ba. Waswiya, au kamzambo wakaze ngosa zipviri. Apvo ngasina maha 21. Tsimwambiya, mdjuwa Musa Rocher. Tsi ndo biro hatsi mwamba ka kairi, use mwananyaho renge mbapvi, Mbadjini rume, beka Mbadjini wazingara, wazingara djo henda, au kamdzadze kangu piho, wana pia utso hula. Hone mana pvwalo ndzaya, ndo tsuka upiho mbaba na mdjomba, na mdjomba hana ya mba, wana utso mba. Mbaba hana ya mba, wana utso mba. Sha mdzadze kangu piho, wana pia utso hula. Ba ike ngapvo mwana tsole ko tsudjo kaya mdzadze, akabali hatwari ya mdzadze, yo djo uza wana 10. Shitsu baba sata, ba hare mwendze shonga, ule ndo la kumtini yeshindji kangu bahu. Ha. Aho ngero she, kadjani shindia. Juzi nguno ndo katsi pvi ha retraite, sababu ha retraite udjive. Haya. Ombo kada une mwananyaho mwapasha mviyo ndzima. Wenda Maroko. Mwafanya maha mitsanu, mwapasha mviyo ndzima mwadjaza. Mwadja mwazingara daraja ndzima ya ujeshi. Mluma koloni waili. Ukale ungu hambe ukaenda vuma mibangu nikentsi mdru fanya hazi. Ukala. Ngoshelezo na hambe, akuranti bashi mkola undu sema, udjabe kwa retraite udjibe ya kukoloni roshi. Yo kiswa yani ya mdru Mbadjini, nikawasu ya mdru dhwamana, wantsi. Kiswa ya tsanu. Yo indjiri ya ndami ne mwanama Général Salim. Ngena mungu yaho nge pare. Général Salim wakati alo mhuu wa kijeshi, ye mwanama mwandzani wangu. Yapvo zadi zinu nzambo, zike ushahidi wahaho, mwanama Said Rais Assoumani Azali, na amini wa Komori shele maudu. Balongo zinu na ushahidi. Général Salim hadja na baka bwashi, wende mwanama mwandzani wangu, ngami harumwa tabu na, ngami harumwa mwavu mwile wana wahangu, na Sambi. Sababu Sali, yangu nambiyo hadisi ya linu, yangu nambiyo hadisi ya ukaya ritange shawiri. Général Salim wanyi baba kamwambiyo hadisi ya ukaya ritange shawiri. Samba yo marahaba. Apvo izo ndjo hambiya mwanama Général Salim, mimi, ho hayati wahangu, ndjaparo na mhuu wa jeshi, ulo na jeshi na mizinga na amri, ya dowana ha stylo, ha kalamu, kairenga kartasi ya ndziha, kantswelewana ne raisi ha roriye sharia. Katila sababu zi, waka umavu mwelewano mdziro, baina Sambi na Général Salim, wala wakati wala masroda wa Libye wahadja, wandru wakati Sambi yabadile sharia, yanjeza mwaha harumwa maha mine, ihawa ikandziyo. Halafu Général Salim, tsimwambe kamizi ndja parisiona. Ehe, halafu amba kaya pvo rifanye, tsamba ewa. Zinu nguzo nyangu. Wa Mwali watsawe haki yahawo. Kwatsudjibiwa wenjezwa mwaha. Wakati kawo, enzi na ba maha mine. Kairi, ulo na jeshi na mizinga, use raisi Sambi, urenge ze mamlaka, urese ze voti Wandzuwani, wa Mwali hundre haki yahawo. Salim ngena mumo. Général Salim amba kabwashi, pvanu mwanajeshi wana ndrongo mbili. Ndrongo handani yashangiriye amani, wakati wa amani. Ndrongo ya pvili yashangiriye nkodo, wakati wa nkodo. Apvo nge ntsina usubuti, mfano wa mandizo. Una usubuti? Ntsina usubuti, una mandizo, kwa hiyo ndo, kwa ndo fanya siasa. Sababu ngapvo fikira ya pvili. Fikira ya pvili ndayi. Sababu ewa. Mimi ngamfanyo siasa. Général Salim. Apvo nge kairi, use Sambi, urenge nzi munike, ami mwananyaho nifanya siasa. Kakuna usubuti uzingare wewe. Pvanu ndjaka wafungu, wajifungu heli inu. Ni use Sambi ndrenge nzi munike. Wakwamba ningara, nuhambi fikira. E Salim, eka kudjafanya fikira ndzima. Harumwa ze fikira mbili nuhambi, ngudjo djitswa. Salim tsola nge harumwa madjitswa hata leo. Akamtso pvanu tsifanye, pvanu tsifanye, tsifanye. Apvo nge Said Rais. Ngamhuniko waswiya wahangu, djina mna nanika wanama ze nyaswiya, na zinika Roshe, na zinika Général Salim, walo harumwa madjitso hata leo. Na wasaya wanikwa harumwa, wanikwa ze nyaswiya izo, watizulumia, waswili Mwenyezi Mungu walo hakini leo. Apvo nge tsikandza nuhambiye mwanama Said Rais, kaya entsi inu ihundrana na maraisi wendji. Sha kapvatsi raisi yapara hundra ne shiyengo ulo ni shosoni mwa Komori. Ali Swalihi sabu zi Said Rais akawuyengwa. Sha akawuyengwa ni nusu ya himarainya. Akawuyengwa no ndo hazi ya uhazi tasbihi ni maile hawo. Sha ushababi wa midji wakauhimili ya wentsi ya nyisiha. Ewa. Entsi kanyi. Sha wewe mwanama Said Rais, ngudjuo kutswambilwa. Ngudjuo kata likafu ngali manu nawe Said Rais. Ye miri nge manu nawe, ye mani Said Rais. Kudjadjo pashiya bus, hau taxi, hau ke bangweni, hau ke ndziyani, hau ke mdjini, hundre mndru ahurongoa wenu. Na pvo tsuka wanu ngwahuyengao, surwaya, hawe mahala wapvo. Wanu ngwayengo twabiya, wanu ngwayengo mirongo, wanu ngwayengo mwendo. Mkomori, hususwa Mngazidja, udjo hwambia ka, renge mapesa hau ndeza hunu tsi ntawaliye. Renge mba indru hau tsi nipve, no tsi ntawaliye. Apvo nge Said Rais, mirongo hau ketsina shingo, ketsina putu, ketsina bidwi. Mirongo yatekeleza hanyo hangiyo mafumu, ngarungao ze roho za Wakomori. Mirongo ngiyo mi, e mavazi katsulolana ne mila yahatru. Hata paro na raisi wa daula msipite pva shati la pati, na mna gora dja rasi mandraba, himili Wakomori warongoza. Zinu izo ngazitambisha Wakomori. E mila yaho Wakomori hwiri pvontsi. E adabu yaho Wakomori hwiri pvontsi. Apvo nge kazidjapvira Saidi Raisi. Kazidjapvira. Eka mndru hafu ndo zapvira. Apvo nge tsidjo kutafadhwali Saidi Raisi. Ubadili mwendo. Ubadili fikira. Utsahe Wakomori swamaha, ba Wakomori ngwaona usimu wao. Hauka uheya harimwa ezi fuba zahao, ukaze magungunu yahao. Warema pva, Komori katsudjuwa uramfiya. Hauka pvanu eka leo Komori ngiyo na madji, ngiyo na mwenje, ngiyo na ndziya, wandru ngwalao, wandru ngwanwao. Zinu ngazendao, ani wandru wadjo beke ezi ngiyo mbi. Sha kena ukiri, zinu ngozifungihe piya. Wandru wapvo mridjoni wa baba. Hari mndru atsambe tsi djambo. Tafadhwali Saidi Raisi. Ngamhurongozo kinyanya, ngamhurongozo kiislamu. Unale shetwani baba nze mvu zinu zikana wangu. Saddam Hussein harumwa ufaume wa maha 38, hata ndzi, kedjaka usubuti ya mkantsi, wono mwiso hahe. Handja huzimu djalanda haka utolwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mndru akana jeshi la kweli, masoroda wadjipanga. Mwoneza muhundra. Kuoneza hundra Kadhafi, ula mzinga yakanua yakahurumia, ndo yavolwao, yarumilwao, yarulwa hito Saidi Raisi. Hata emifano djo windjeza, izo riwombao kheri, usoni mwe ntsi yahatru, usoni mwaho. Sheka kutsuharuishiya, apvo ze pvira zipviri. Hauka keri mndru ule wa ha mvinyo na bange, hauka pvanu le mvinyo lani le bange, wa hasindano mndru ako uremo wa. Sheka mndru alewe ha ufaume, ala mke sheka wono. Apvo nge tafadhwali ulevi ulo no hitswa na ufaume. Uyelewe kapvwaka wendji, wapvira harumwa ufaume. Uhama kwadjo paro kaya. Esheleya ye maudu yahaho Saidi Raisi. Esheleya ye mdrumshe. Esheleya wana. Esheleya mdji wa Mtsudje. Esheleya hambu wa puha. Baba ni mfasira kuka wandru wa kimaislamu wado shelezana. Kapvatsi mndru huyengo. Eka kutsubadili mwendo, ubadili twabiya, ubadili mavazi, ubadili ndrongo tse zila. Utsudjo redjeyi mahabani. Kapvatsi mndru huyengo. Sha ngariyengo twabiya, ngariyengo mwendo. Ya dhuhuri tsiyo, apvo nge hezi baraka hezi swalati dhuhuri, ngariombao kheri harimwa masiwa yahatru. Wassalamu alaikum, mdjo mdja harimwa masuala yahanyu. Sha namlinde adhana hizi. Naam, Adil Said Ali, Ortega Live. Amina masuala mararu, handani ndo upande wa Abdallah Agwa na Samikia. Utsaha uka ye raisi wa daula watowe, ama hata mpaka na pvwa kwadja jugewa. Sha ngwa hutuhumlwa uka wandza wafanye ndrongo ikao zatsu ladhimu. Eka kwadja tolwa uliho Hashimu wa Said Hassan, ngofikiri ufanye ndrongo yinu. Ndo suala la mwana. Suala la pvili, raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ngutuhumlwa na mali ikao yatuhumlwa uka yaranganya harumwa citoyenneté économique. Ama hata mpaka ndapvaha omjarada unu rakodja waswili. Oliho ndawe, ngapvo wandru wendji ikao ngwao harumwa e liste inu, ama nyi wandru mlo kinyume ne ezi, nyi wandru wa opposition, mwontsi mbili ngamtsungu amba Sambi, na ngapvo Ikililu, ngapvo Mohamed Ali Swalihi, ngapvo Nurdin Burhani, ngapvo Mohamed Bakar Dossar, ngapvo liste ya wanadamu wendji walo kinyume ne ezi, ikao wandru wao leo ngwao harumwa surveillance, résidence surveillée, ngapvo wandru ikao kwatsudja udéplacer. Ama mtsodji basé harumwa raisi Sambi. Eba wandru wadjina wala mwatowa fidiya. Lo suala la raru, la pvili. Suala la pvili, lo nde la pvili, la raru, le suala la hangu, ndo upande wa husu coronavirus, ikao ndo iliyo hu. Nyi wandru mlo harumwa kinyume ne ezi, kinyume na Azali, ngamwambao inu corona business, na ndrongoo na utsindza roho. Oliho ndanyi, ngamfikiri udje, uli usaidia mwano ne coronavirus. Assalamu alaikum. Marahaba mendji mze Ortega Live Adil, ngamdjuwa ndisa hele suala la mwiso husu le bungu linu lambwao corona. Kapvatsi mndru djo subuti yahane ko wade kautsi, sha pvala Ngazidja kaurongowa, hamba bwana Mngu ye pvuwa, yo djo mahala pvehao. Apvo ngo wade nguo sha waka inu ntsi yatsengwa he dini ya Usilamu, ze dua ngizo zindji, waka pvanu ngono apvasa rabu ngapvo shonga na utso, sha wanu kwadjuha usafukari za masihu sa shenda wahale mandza. Mwenyezi Mungu remo no rivolesa, mkauona tsika mndrongo za pvanu sha tsitsende tsika za ye hifadhwi yaho uso, ne hanywa, ne mbua. Yapvo kapvatsi mndru ulo kinyume ne ezi inu, djo subuti ambe wade wo kautsi, hau wade wa biashara. Wo mndru mminya ndrongo, wo mndru ikao katsi dhwamana. Ngari amini ko wade nguo, sha alhamdulillah, nguo hafifu. Apvo nge heni hatua ya ukaya wo wade unu, wandru wawane nuo. Lazimu rishangiri hatua mandizo. Wakanga mono, hata Ulaya, mahala kwambu ngapvo sharia, wandru lazimu shitehi, juzi wa Komoro, hundri harumwa mahombe ya maele na ndola. Wapariswa apvo, ni mndru hapvulwe manyu ne sirikali ha mapesa. Walu, ani, yapvo namwelewe ka si wa Komori si wanadamu wadziro, inu si wandru makhsusu. Apvo nge heni hatua ya wana no wade. Mimi upande wangu, ngamina yakini uka kapvatsi mndru djo subuti yambe uka yo wale kautsi. Wale mndru djo amba uka inu biashara, apvo mwanadamu wape uka ukatsina roho. Apvo nge lazimu wandru wafanye ze hadhari na mamparo hena mkomori, ni mahali ali warenge ze hadhari, yahose mihono, yadjibaye, yadjihifadhwi. Ba Mwenyezi Mungu yuhifadhwi, inshallah taala. Haya, uhusu Raisi Sambi, pvanu, usha mze watru, Mze Said Hassan Mungu amrehemu, izo Sambi yamwambia, ndo ukaya pvanu mi ntsuriya ye mahakama. Ngamriyo upeu wa mahakama. Hauka Sambi, yaka mndru hafungwa, amrumihwa mahakama. Kazidja paro harumwa ulemengu uka mwanadamu hafungwa maha miraru bahi raisi. Yatwa shivani, yake kambilwe sha tungeza yamfunga. Hawe kambilwa, apvo nge upvitswa mahakama. Apvo nge izo ritsahao. Shinu shiyengo sha mndru na mndru. Sha uza mbandru. Wandru wadjina ngwaona ze nafasi zahao, za hula na unwa na uroha mbapvi. Wandru wavumbwa pvanu, ze Nurdin Burhani, ze mama, baike wafungwa, wafungwa mundani, sho ngwaona nafasi za uranda, ngwaona nafasi za telefoni, ngwaona nafasi za ulaiki wandru, ngwaona nafasi za tatu zila. Sha pvanu usikitifu, utsoka we mfaume, yarume ntsi inu, ha adabu na mastehi, yasaidie mfaume uliyo. Kado mbili. Ndo mwaha 2006. Wakati yakaura ntsi ze ntsi, imwanyenda mwambia ka munihifadhwi tsi ntambishe. No mwaha 2012, wakati yakautsa ze ntsi inu, imwanyasi Assoumani Azali, yenda yamfwaria, yamtambi-tambi, uka msaidia, msaidia. Wo ndo usikitifu. Apvo nge, kayiri umhukumu, rano mwatsi yapvo yaole, ngamdjuwa uka imwanyasi raisi, nge mwali. Kapvadja hairumbisha mndru Islamu na mndru Islamu. Wo mndru lumwa, aridjuwao. Tsi bahi tsena yakaya ruhusu. Ukaya yapashia safiri. Yadja tsena yamziya tsi safiri. Ani, wanu ngwao kaka ushiyango sha mndru na mndru. Yeka ya bizi mushikaye. Hauka wanu maraisi waili. Wadjulanao. Warume ntsi inu. Pvwa ha adabu, pvwa ha mastehi, pvwa ha hushuntse ila ya mwananya mndru na mwananya mndru. Shinu djo kandza ya tafsiri, djo tafsiri. Sha, wanu ngwao amini uka pvasa, shinu shiyango sha mndru na mndru. Sha ntsi mahakama. Kapvatsi mndru atsudjuruhu ntsi inu. Wambo Sambi sha, mwananyasi Assoumani Azali. Hadjuruhu mndru ntsi inu rana. Sambi. Kapvatsi mndru aruhuwa ntsi inu atsudjuruhu. Apvo nge kamwe hukumulwa, na hukumulwa pia. Sha mndru atsitsungula mndru mdzima, haruhulwa ya mnyandro vilo nyunguni, hafanya ndrongo ikao, hena mndru. Pvanu hata wandru wazingiza raisi Assoumani Azali, watambia, sho kudjo kufanya udje. Hata wandru wamzingiza, sho kudjo kufanya udje. Apvo nge ridjo handza, wake mahakama, raisi. Uhusu Abdallah na Sabkia, no wananya, wontsi pia ufungwa. Yo, ntsi ndinde uka mdjo kahenda harumwa le baha, le behewa la kijeshi, reka no gendarmerie, reka voiture, reka kanda anya, mbe mdjo kahenda nafungwa Abdallah. Mimi ngamina silaha yahangu. Esilaha yahangu, eka ngizo za madabanu, karifanyi madabanu. Esilaha yahangu, eka ngizo za hamba, ndo kanambi. Izo ndeze silaha ndo ngizo zumia. Na sha ngamina yakini. Ukaya, inshallah taala, mwananyasi raisi Assoumani Azali ngudjo elewa, ukaya hashiliye mipaka ya kibinadamu. Ye namna kenu singu ishiliyo, sha zinu za Abdallah, ne mwanamshe watru Sabkia, tasikitisha uhambu na mtrume. Ngamina yakini ka ngudjo elewa, uka pvanu mipaka ya kibinadamu isa ishiliwa. Abdallah kadjafanya no kwa shivani, Sabkia kadjafanya no kwa shivani, sha watsaha haki, watsaha daula ya haki. Na msidjo tsaha daula ya haki mtru shivani. Na izo ndizo Mwenyezi Mungu yarambia rifanye. Arudjo renga suala la sasa. Naam, ngamina suala kwezi. Mi uparwa na Sardine Abdou, ngam représenter radio ya ile bavu la Mbadjini, hususwatan mdjini Fumbuni, ambao Sud Radio. Naam. E masuala yangu nge masuala mayili. Amma ila mwando ambe senga mdjobu wamba bi hauradji selon ne mahadisi ya Al-Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Hena mneka unu wandru wayadungao. Ukaya nusu yahatru si ma journaliste, au rambe minhum dami. Hau tsantsa wifu ya utsantsa wamba bile suala linu, ngapvo twaramuo. Haukaya huzamba ndo ya uka nge lazimu Rais Azali Assoumani ya libéré Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Sha hunu, pvatsu, rendo buwa le suala runduka, pvanu e yafunga Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yaliyo prison, wetsi a Rais Azali Assoumani. Haukaya, eka Azali Assoumani ndi yafunga Sambi, ika ulazimu ike hamlibéré, heze naswaha zaho, madhwamana, no naswaha zaho wabaye, ne madjomba na izo pia. Sha hunu rendo tunda rundukano, ngapvo yafunga Sambi, sha tsi Azali. Haukaya, zambwa zindji, fikira zindji, na naswaha zindji, za kifundi ngaresheleao, izo Mufti al-Jumhuriya marehemu Twahir bin Said Ahmed Maulana, yako hambia rais yahusu ye dini yaho silamu ne namna mwanadamu ya lazimu yanshi. Hauka hindri, zendo tundwa kwezi, ngamdjo huniswamihi kwezi ni, apvo le suala ngalidjao, le suala ngalidjao. Haukaya rendo tunda rihundru kaya baada Azali ngazambisha uka etsende ya mfunga, sha ngambisha uka wende. Président Arabie Saoudite hena mna zambwao, handzia pvatsu za ki journaliste ribuhuwao, wadja une Mfarantsa. Djuhandza ridjuwe le swala linu, hena mna ritanabahi yo le swala ilo. Eba ngawe na mbapvi udjo ushinda ubuhuliye wa Komori. Wafikiri yo le swala linu hena mna inu, ili washinde warambuwe. Uka kweli pvanu wo swandifu waheza ndrongoo zinu woyi. Al-Imam Ghazali nde mwenye ze ndrongoo zinu, au inu funvu la ndrongoo zinu djene kaungizo pvondze, ngazirandao pvahe Al-Imam Azali Assoumani hapvo yakaya. Nge lazimu yandjiye harumwa, yarume yezi, yake harumwa yezi, hauno kaka lile swala linu yalifanya kode, lilo ndele swala lahangu. Nakandza nuzise. Ela pvili ngami harumwa ye upande wahe mafanya siasa. Haukaya ye mafanya siasa hama ndidjo hamba, kwezi, wandjiya ndani wabaya. Sha badi Mkomori ngapvo tari mwitsela mbo Mkomori muhara hufa. Kamnu kutsolelo kaiba nenda pvala tsantsira mbo mzinga, apvo tsitwe maesha hangu. Sha, yeba kutsuona solution nyindwa djina ya upvira. Itso tsi nde maandamano yanu, hauka Mkomori hazi yahe hura hufa. Ba kapvatsi ndziya ya ukaribire. No Mkomori yashinde ya, hauka ya ntsu hamba ndrabo, haswa tandele bavu la Mbadjini, ngwatabia ho heze nao izo ntsi pia uhusu le swala ilo, hau yakaya, entsi hata basi kaitsushindo upanga, haswa tandele bavu la Mbadjini kwezi. Ewa, marahaba mendji, apvo mdjo djibu ha ufupvi ho wakati. Sha pvanu mtrangazadji, apvo lazimu ndo usema suala, sha kutsi kentsi na kutala zuzi na ubuhu wa zifikiri. Apvo nge uhusu ye Mfarantsa ne Sundi, pvala Sundi pvwa ya mfaume sha kudja ha rais. Halafu Sabuzi, Sambi, yakana umavu mole wanu tumba mpaka, baina heni Mfarantsa ne Sundi, zo ngarizidjuwao. Msundi haka mkaza manyu ndo ndo ndo. Haka Sambi yatsi mndru ukarenge amri na mndru. Sha ye mndru ya djihantsi, hafikira na akili watwaniya, haka ufanya izo zaka maswilaha yaha, zahahe nentsi. Sha kadjaka ufanya izo maswilaha zahe Arabi Saudi, hau Mfarantsa. Nge zila ntsi nkuu za nafasi, zo uzo ya zo duruma wangu, zizo ya wafaume, wa hizi ntsi djina wake amwaze amri zahao. Ye Sambi kadjaka heli yo, haka mndru wa ukaya, hakana usubuti, na uwatwaniya na mdjituli waha. Ye Sambi ya hantsi, kwa kazo djo mhundra, itso tsi zo Mwenyezi Mungu amumbia. Djina mna Mwenyezi Mungu azamba, mwe Kur'an, "Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Apvo nge, haonesa udhwamana, haonesa uwatwaniya, haonesa usubuti. Apvo nge Sabuzi ukaya Sambi yake shipvani, kapvo mrengo funvu wa Farantsa katusaidia Sabuzi, hauradji, uka Sambi ya roho, djina mna ka Isundi ba katusaidia, hauradji, Sambi ya puliwa, sha Isundi otsi ndo ruma we Komori, Mfarantsa ruma Komori, Komori ngasina rais, wambwa Assoumani Azali, ba ike ngurengo fikira na tsi ndo djina, ndo djina, sheka ye yakahandza, hadjo dja upulie mwananya, hau ya mhukumu. Ndo nde suala lahaho, la handani, la pvili, uhusu mafanya siasa, wahatru, no uhara walunu, yo Sabuzi. Sha, mimi ntsina usubuti nambe ka ngapvo ndziya indru djina, harumwa ntsi ya unafasi ya itso tsi maandamano. Sabuzi Mkomori ye urahufa, na pvanu kena ukiri ufe, wende mbepvo nda udjafa. Apvo ngo uhara wa hima dhwamana mafanya siasa, wa utie maraiya, ukaya, tsimwambia niko imna shughuli ya djukaya, harumwa dakika hisa. Eka rutsu elewana, mimi, harumwa fikira yangu, ntsi harumwa fikira ndjina, ka ngapvo walona fikira zindru djina, zo fikira zahao, sha mimi, apvo ikao, tsielewa ka ngantsi harumwa ngasi, harumwa ntsi ya unafasi ya, ye swilaha ya uwana na ezi mbiyavu, ye swilaha ya uwana ufujari wa ezi, ye swilaha ya uwana maluna ezi, kapvatsi indru tsi maandamano. Maandamano ndo shiko usa sirikali mbiyavu, sirikali neke mbiyavu hata, mfaume neke upe hata, eni se maraiya ukaza uso, haramu kaparo shinda maraiya, apvo ngiya buda bundi. Naam. Assalamu alaikum. Ndo nisoka Mvumara FM, randzi Ngadza Mvumara. Tsikandza niuzise ulawana ne namna ikao zindrukuru yapvo, epvanu, wo muhimu Azali ya rohe, au muhimu mabadiliho yahe yontsi. Hizo ikaya wo ndo wandru watanabahiyo, ya ukaya Azali, wansoka manda he hisa, hadjengeza manda, wakati ikaya wo wandru waono Rais Sambi hangeza mwaha, wakati ikao anikatwamba badilisha isharia, djizo Azali yabadilisha. Ama ye question hususwani nda inu, epvanu muhimu ya rohe, hau yeka hashindi yabadilisha, hau yeka hamwishiliya nyinyi wandru wa opposition. Ili ze ndrongoo zendelee usoni, eba zio tsi nde zilo muhimu, nde mwendelee usoni, au muhimu ya rohe. Nde question ya mwando nakandza niuzise, ya pvili, eka itsoka lelo inu haroha, ngamuamini, hauna be wewe hususwan, ngamdjo tukuru wewe hususwan, he fikira wiremao, yaho wala, hau wandru wendji wairemao, ya wala ramba opposition waroha watawa, eka djo amini wandru hama nda wao ka wadjo dja warume hau djo fikira ya hau ya ukaya, yeka yezi inu ilawa, wandru wa mada wanu watrende wende usoni ha wakati kao kwadjaonesa uwatwaniya, waka wabakisha wata. Shukran mze wangu Mbare FM, ngamdjo wandisa ile suala la mwiso laho, uhusu wananyasi, mafanya siasa, wata walo pvondze. Izo ndjo wambiya ndo uka, eka sisi rilo pvanu. Enamna umri unu riushelao, no ungu shelehao. Ndo udangusa, apvo no subaki Ulaya waliyo. Sha tsombe ngodjo hende, ngodjo sa hende sayi. Tsobaki, wakati ula, wende na fikira zote chini. Ukaya, ngamzambo ndro, e daraja ntsi ya waswi. Heni mwana uyangu, mndru wa siasa, ya hundra bahati ya irumishiha. Ukaya pvanu usikitifu, ndo tsuka wanu, walo Ulaya leo, wanu warumishiha ntsi inu, wana nafasi ya siasa ntsi inu, watajiri wa ntsi inu, wahundre ntsi inu mana. Iwalele, iwatukuze. Apvo nge uka leo wambe ngwako Ulaya, wako pvondze, wawane na Assoumani Azali. Yapvo re waswili, na tsobaki, waliyo. Ngwaipvendza, karidjadjo subuti ro wati harimwa mbio ro waredjeze, sha, wo mndru nge kongo na fasiri, kahwise yo ketsina mana. Eka riwana ne mvula nayo hata mripoti, mano, wambe ngodjao, yapvo ngodjo warende. Wakomori warambuwa, kawo wangu, kawo, kwatsina mba watwaniya, sha ngwandzo shahula shipviwa, wailwa shula, waileshewa ula tabuni, wanikwa masutu, wandru waduwalisa. Uhusu le suala la pvili lahaho. Izo ndjo uhambia, lile pvandre la sambi hau. Ka, est-ce que pvanu umuhimu ya roho ya umuhimu maendeleo? Pvanu umuhimu tsodo tsoka ya roho ya wendelee. Oyi raisi Assoumani Azali. Sha, siyo henda, eka ngapvo wizani, eka ngapvo sharia. Na izo ndezo zaritaliya runtsi hapvo. Karitsina wizani, karitsina sharia. Apvo nge mwananyasi Said Raisi hatsungulwa ha maha mitsanu. Yapvo wakati mwindji ya ushinda apange ntsi inu, alekeze le dima, wo ulozi, wo ununu, wo msomo, ze swarafa za mali na akiba, yawane ne mvinyo inu, ne le bange, ne shivura, ne ndrongoo zikao, kabla lazimu, yawane nizo. Apvo nge sisi, izo riremao, hauka pvanu mkinishiha, pvwaka entsi udziro, sha entsi yeshileo maraiya, haupange maesha yahao. Sisi izo ramba uka kedja stahiki, hau ikawe ntsi inu imwandza, imtukuza, hauka mdjo subuti mwambe nika harumwa wana, entsi inu yawandza, yawatukuza, yawarenda ndjema. Ye mwananyasi Assoumani Azali watrende kadja bungu. Hauka na mweshelendo mwana woyi, hakolise, simwa mecheki, hakabulisiwa, nusuiwa, nuvaziwa. Idja hundru bac, handja hundru bourse, ende Maroc, maha mitsanu, nafasi, master, hasomo Maroc hadja, hadja sous-officier pvanu, magari ya sirikali, majumba ya sirikali, nafasi za sirikali. Hende mhuu wa jeshi, nafasi za sirikali. Hadju hapvo hende raisi, maha mfukare kamili. Nafasi ya entsi, ya mifereji, ya nafasi. Haya, halawa pvo, maha 10 ya kamili ya uvumzi, ha nafasi za sirikali. So iharedjei harumwa entsi. Kapvatsi mwana mkomori yahundrana no utukufu, ne masterehe za mkomori. Apvo nge mndru ahundrana mahaba mandayo, eka ndzo renda entsi yahe nayi. Hauka, raisi katsuirenda ndjema. Entsi imwandza imtukuza na ingwira mndru nayi. Nde mana mwambio nukaya, ye mwananyasi hataliwa ni dira. Apvo nge mhusao Said Raisi. Tsaho wakomori soma. Wakomori wahandza, wahutukuza, wahulekeza maesha. Hudja hudanganya entsi inu. Kapvatsi mndru mdzo bole tsu laho ni mwananya. Hata riziki ivurwa. Kapvatsi mndru lomba hindru mtsana, mndru lomba hindru mtsana wo mndru mwidzi. Sha ula kufarira dukano hale mndru pishwe mba hindru pare mwananya pvo bangweni, yapvo msiridju. Hau mndru ngo baraza ni para mndru kazitsi. Mndru ngwambie mndru shuka fahamu ati hemna djosi yapvo, shele jirani. Nanu mndru nguzidi yo bwana. Ha? Apvo nge Said Raisi. Kuna udjo hendelea, omdjumwa, omuda wa kazi zono Komori. Tafadhwali uyelewe, uka le 26 mai 2021, yapvo kutsi raisi wahe ntsi inu. Tsaha ze ndzia ne ze taratibu, wa udjisuluhisha, ne Komori, no Komori. Wasiya. Wasiya na ukaza kifu. Kwezi haukaza kifu, makalima hatru, montsi lo mbeshele marahaba. Na umwambiani bo Komori ukana mke makini, ba ina Nasrullah ngiyo karibu. Mrentsi harara hanyu, bado mtsu wandza mtsu wala mnazi bo tasi, mnu idja hubo mtsana bahari nganyanyura. Sha Mnyezi Mungu harambiya, si wandru maisilamu ka, yo wona haya. Kwa rumwa hahe, wa mhali ye mandza hedi inu hawaredjeza marufu. Apvo ngi pvanu ze dua. Kwezi watukufu wa Komori. Riziwombeleawo emiyo yahatru, emalaho yahatru, emidji yahatru, emabavu yahatru, entsi yahatru, kabuli. Sha ze ndrongoo zinu ngizo na saya na wakati. Ngamtsahao bo wa Komori. Mnyezi Mungu aritole mfaume. Pvanu haisa roha, pvoko hadja. Pvanu nisha hadja, sha si roha. Sha ibakisa saya na wakati. Assalamu alaikum. Apvo ngamumrishilo marahaba, umramba. Apvo, kayiriri. Mwambiye neka madharau. Nitsoshukitsa ba, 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 ba. Parce que ana mashaka bwana. Nakoja mwambiyeni haina shahe, wasi sha tu katsoshila rutsofa naye. Nakoja mwambiyeni haina shahe, wasi sha tu katsoshila rutsofa naye. Nakoja mwambiyeni haina shahe, wasi sha tu katsoshila rutsofa naye. Mwemona mwambiyeni haina shahe, wasi sha tu katsoshila rutsofa naye. Nakoja mwambiyeni haina shahe, wasi sha tu katsoshila rutsofa naye. Nakoja mwambiyeni haina shahe, wasi sha tu katsoshila rutsofa naye. Mwambiyeni. Mwemona mwambiyeni. Kwenye vipi bwana? Yao.